Ten, tua gualnop la khawng sakpih in Christmas khawng bawl nuam a sa mai. Tua ban ah hong to ton tua leh, sang ka kah theih takteh, hong tong gen ni in man ni sengpi ta, kum nih va kah kha 51 pan 53 dong. Tan 10 pen man ni sengpi ta pan a, man ni sen tha a hong masa pen Zomi a kei bangin zaw zen kai ve. Ka lawm Pau Ta tawh, Sia Thang Lo Pau tawh ko gel. Man ni sengpi ta pan a tan 10 hong hi. Tua panin ah amau thuzui taktak zong hi nai lo in ah, kikhop tawh meisa khawng bang a in ah, university ka tun teh, 54 kum in ah, kitui sawm na, Tonzang Father Kel pan tui sawm in ah. Tua panin ah, ka zuih kum khangluite pa leng, kum 40 le kum 6 tanglu tawng, Women Conflict suak kai. Tua in ah tua panin bang hangin ah, Women Conflict panin ah, tua EBC, Evangelical Baptist Convention a cih na pai kha ka hiam cih pen, a tisen hong gen mawk leng, hih laitak naupangte bang lusuk kei, tua mang bang man phial ding. Tua dong zang, tua tisen gen kei ning in ah, tong gen mahmah ni in ah. Bang hang tua lai tung kha ka hiam cih leh, kumpi na kum 31 sem in, Tedim bel tung ngei keng Falam, Khalkha, Matupi, Mawmeng, Pateng, Zangkong a nunung pen Pateng ah. 1993 kum in ah, pension la in ah, thana mu le lecture tawh pension la in ah. 1995 kum teh Cambodia va tung kha bawk kai. Tua ka tunna thu bel a tisen gen leng sau lo in cin. Kha Siangtho Pasian in ah, hih sia le kham in lam man mu hen. Ciang lahna hi cin tua ka teci panna hi. Bang hang tua ci ka hiam cih leh, kei pen RC lam ah khauh lua kisa. Pateng hi in ah, Gawpaka phuai hi len. Zangkong hi in ah, Chin Catholic a phuai ah, Giginte pawl gin, Suan Ginte khawng tawh. Duak ka thah bang va sem in. A kinak khauh pai mahmah in. Tua leh Cambodia ka tun ciangin ah, RC pawlpi lah om lo, biakna lam laih man ah, Tapidaw ci mai ni, evangelist, American te khat a min tua in ah, ka kikhopna uh om lo ahih ciang a, nipi ni te kilungmang lua in ah, Doctor Thomas ko kiang kikhawm lel in ci in ah, kum khat hong pan ta ci mai ni, Lai Siangtho khawng pia thu hong gen. Tua pen kum khat khit takteh ka lungsim hong kiheina, tua ka kiheina, ka bulphuhna bang hiam cih leh Lai Siangtho masa pen ah, Timothy masa lian 2 a neu 5. Timothy masa lian 2 a neu 5 ah bang kigen hiam cih leh, Pasian khat bek om a, Pasian le mihing kikal ah kusale khat bek om hi, ci hi. Tua pen Pasian le mihing kikal kusale tua khat pen kua hiam cih leh Jesus Christ hi. Pasian om, mihing le Pasian kikal ah a kusale a kiset nading Jesus Christ lo ngal kusale om lo hi cih tua. A khatna ka bulphuh, Lai Siangtho bulphuh. A nihna, Johan a lian 14 a neu 6. Johan a lian 14 a neu 6-na, Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, kei in lampi ka hi a, thumanna ka hi hi, nuntakna zong ka hi hi. Kei loin kuamah Pa kiang tung thei lo hi ci ngei vai. Tua ka bulphuhna a nihna. A thumna, Ephesian a lian 2 a neu 8-na sungah, Kha Siangtho ci ni in ah, suahtakna, salvation ngah nadingin ah, suahtakna ngah nadingin ah, nang mihing hanciamna tawh hi lo zaw in ah, upna na neih leh tua na upna in Pasian vangliatna tawh, Pasian thupha tawh suahtakna na ngah thei hi cih om ahi ve. Tua in ah, gentehna in Buddha batate bang in ah, Cusa in phaya phin nai ni ci ahi ve. Nang hanciamna tawh suahtakna, salvation ngah lo hi teh, Pasian um in, Jesus Christ um in. Tua hi leh, tua na upna le tua Pasian thupha hangin ah suahtakna ngah hi teh cih. tua hanciam zawh thu a kingai bek mah lo in ah, Pasian Jesus Christ i neih leh Gumpa le Topa i san leh tua pen suahtakna, salvation kingah, gupna ngah, pianthakna ngah. Tua in ah hih a om teng mah piangthak vive ciangin ah tua ka gen teng pen biakna kuamah la taih keng, ka pawlpi lui lah mudah tuan keng. Tuate biakna khempeuh i cih hangin ah a hing Pasian a pia, Roman Catholic, EBC, UPC cih bang phial ahi zong a min bang bai ta leh Jesus Topa a hing Pasian a pau lam khempeuh pen a kibang a ka mu. Tua in ah, kong gen nop lai khat ah a hun muk tua an bei di ta na. Vantung gam ah pawlpi om lo. Vantung gam ah ABM pawlpi, EBC pawlpi, piangthak Full Gospel pawl cih om lo. Tua a pawlpi tawh a vantung gam kilut hi lo zaw in ah, eite khat tek khat tek in Topa Jesu i san le tua i san le zui a vantung gam kilut hi cih pen ka upna lian mahmah hi. Tua in ah i pawlpi in vantung tun het lo. Ahi hangin ah pawlpi in vantung tun lo cin i pawlpi na siat dih lo. Bang hiam cih leh leitung a mi mawk ciang a, leitung a i om lai teng pawl om kei leh ei guak pen i nipi peuh tang gaugau mawk le ang, si le kuan vui mawk ni. Tua in ah pawlpi pen neih phut, ahi hang tua i pawlpi tawh vantung gam tung ni cih kimasuan thei lo. En, ei le Pasian kikal ah i kizopna, Pasian i letkhanna, tua bek in ah bawl vantung tun ding hi cih tua i vek a i theih ding, piangthak vive te theih ding. Tua ka khutna in gen ning, ka lungdam mahmah in ah, na vekpi a hih teng kong te zong ka ci bang dam tuam in naupang kik phial mawk leng hi. In ah lungdam mahmah in cih tua teng kong um.